Khansela. Induku. Wena msimelelo wam, nqayi ngelasemzini, thuthuzelelwe mbandezelo, dali woxolelwaniso phakathi kwezalamani. When we speak of Induku, we are reminded of a culture because it holds such a significance. When I carry this rod, I am therefore reminded of my own culture, identity, imvelaphi yam. It reminds me of what makes me an African, ongumXhosa. I am reminded of my childhood when I used induku to look after inkomo neegusha zikatata. It takes me back to my teenage years when I would carry this same stick emtshotshweni and play stick fights with other teenage boys. Thunywa nguye ke uDoli Dudumodotsi samadoda edidekile. Nam ndangqala ngqo embo ndiphethe umsimelelo kungekho simemo. Ndilityendyana ngokuzalwa kodwa ndiphethe umnqayi, induku, intonga yona eza kundikhumbuza ngemvelaphi. I was given this same object as an affirmation to my manhood. It now represents to me dignity and humility. And if I ever get lost in this world, naxa ndisiwa, ndakukhangela wena nduku yam, njengoko wena undikhumbuza imvelaphi. Amade ngawetyala, rhabulapha ungafinci kuba nam ngenye imini ndiza kudla ibhodle yeswazi.